Ити эһиги билигин хайалары уҥуордаан аан СССРга барбыккыт, аан дойдуга тиийбиккит уонна Американы барбыт ити хайалары уҥуордаан диэн оннук себя для себя туохтаан играйте там, да? Потому что хосчугут эмиэ оонньуур ол. Так. Афоня, Чикагоҕа Мичиган күөлүн таһыгар высотный дьиэлэр таһыгар оһуохайдаабыккын өйдүүгүн да? Сахалартан Чикагоҕа оһуохайдаабыт киһи баара дуу суоҕа? Так, внимание! Истиҥ эрэ, дьэ доҕоттоор, бииргэ үөскээбит үөлээннээхтэрим бииргэ наһаа үчүгэй энергиялаахтыт. Ити курдук, сылайбаккаҕыт эрэ алта чааска барытын устан эбийэх. Кэлэҕэйдээн да хайаан биир не важно. Важно, чтобы вот этот настрой был, который Евдокия была комментирует историю Им была эмоционально эһитин кытта диалогка киирэбин, эһи бэбэккэ диалогтаҕат уонна тура тураҕыт, кэннигэр турар дьоннор олорор дьонно тураҕыт, туран эрэ этаҕыт. Дигинэн это вот высокое искусство. Во этинник, а? Да, бах. Вот, хорошо, подожди. Та-та-та-та-та, та-та-та-та, көрөллөр. Вот они вспоминают, как они хайаларын уордаан, океаннарын уордаан тиийбиттэрин. Хайаларын уордаан, океаннарын уордаан, туохха Мексиканнан, Латинскай Американан, Американнан, Европаннан, Азияннан сылдьыбыттарын. Вот, а потом дем, вот, и тихо убери звук, онтон па-ба-бам диэн эргийэллэр. Итинни эргийэҕит. Вова. Опять вперед выходите. Вперед пошли. Тихо. Текст. Үтүө күннэн күндү көрөөччүлэр! Норуот өрө көтөҕүллэр, түмүллэр кэмин түстээбит. Ыһыах диэн истиэнэни тилэри Афанасий Николаевич Осипов хартыыната уруһуйдаммыт сабыс-саҥа театр 1983 сыллаахха аанын аһар. Ити театрга Ойуунскай аатынан Саха драматическай театра көһөн кэлэр уонна бастакы спектаклэ Үс саха төрүөҕэр диэн Ойуунскайга анаммыт спектакль буолар. Ону кытта бу театрга Бүдүрүйбүт көммөт, Ханидо уонна Халирха, Алампа-лампа, Улуу Кудаҥса, Бырастыы, Дойду оҕото Дорогуунап Ньукулай, Ойуун түүлэ, Илиир хоруол диэн наһаа сүҥкэннээхэй улахан испиктээкиллэр күн сирин көрбүттэрэ. Былатыан Ойуунскай аатынан Саха театра саҥа дьиэҕэ ити билиҥҥи операны балет театрын дьиэтигэр көһөн кэлэн бастакы испиктээкилбит Үс саха төрүөҕэр диэн Былатыан Ойуунскай айымньыларынан көстүбүт спектакль этэ. Ону Василий Никитич Протодьяконов пьесатынан уонна мин эмиэ көмөлөһөммүт бу спектакль норуот сүрэҕэр, кутугар-сүрүгэр саҥа өйдөбүллэри киллэрбитэ. Ол курдук, бу спектакльгэ культура, искусство уонна кэҥэтэн эттэххэ, биһиги норуоппут сайдыытыгар туһаайан элбэх программнай түгэннэр көстүбүттэрэ. Ол курдук, Былатыан Ойуунскай Саха театрын сценатыгар аан бастаан хаайыыга олорорун көстүүтэ көстүбүтэ. Биһиги олус диэн ытыктыыр, олус диэн таптыыр уонна сүгүрүйэр киһибит. Саха театрыгар уһун сылларга элбэх спектакльлэрбит ити Евдокия Избекова аатылаабыт спектакльлэрин худуоһунньуга Геннадий Петрович Сотников оҥорбут декорацията хаахынаан-кыыгынаан улахан баҕайы хаайыы боруотарыллыбытыгар Платон Ойуунскай түгэххэ ыраах сэргэ таһыгар сулустар анныларыгар турарын көрөн баран көрөөччү олус диэн сүрэҕин ыттаран мин ону өйдүүбүн кэннин хайыһан көрөн баран хаайыы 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 диэбит. Ол онно спектакль саҕаланыытыгар бу Степанида Борисова Платон Ойуунскай кэргэнин Акулина Борисованы оонньуур оруолугар залга туран, бу мин олорор сирбэр залга туран Платон Ойуунскайга анаан туох диэн ыйтан турардааҕый Степанида Ильинична? Платон эйигин туох иһин? Тоҕо? Тоҕо хаайдылар диэн. Хаайдылар. Былатыан, туох иһин, бу тоҕо эйигин хаайдылар диэн. Музыканнан болнаһан тойугун иһиллэр этэ, ол тойук ортотугар эн ыйытан турардаах. Былатыан эйигин туох иһин хаайдылар диэн. Тоҕо? Ону Симен Педотов туох да ис дуодыттан долгуйан туран мин норуот уолабын, мин норуот туһугар олорбутум. Уонна бу алҕас буолла, бу кэнни кэмниэ кэнэҕэс үс саха төрүөҕэр үөрүүлээх күнүгэр мин ааппын ааттыахтара диэн онтон саҕаламмыт спектакль. Ол спектакльгэ бу олорор артистартан ким оонньоото этэй? Бары оонньообут. Бары бары. Вот хастыы даҕаны оруолу оонньоон, социал-демократтар буолан, хоһоон боҕото ааҕан, ырыа боҕотун ыллаан, барыта Былатыан Ойунскай ырыаларыттан Үҥкүүлээн. Сценография Сотников киэнэтэ. Ону көрөөт даҕаны дьондор олох хаҥата суох барар этилэр дии. Самай үчүгэй сүүс сыллаах былаан этэ. Мунньах. Мунньах иэр этэ. Хаайыы ыһыаната, э били хаайыы туга көстөр этэ дии, мас быһыынан. Наһаа үчүгэй декорация этэ. Мин хаамай сөҕөрүм ол. Ону били халлааттар киирэннэр арыйаллара. Дьоннору тутан илдьэ бараллара. Хоҕуруу баран эмиэ оонньообут дии олор. Балыыһа. Бу спектакль туратын кытта биһиги биллэр-көстөр дьоннорбут профессор Окорокоптаах бу советскай былааһы хараардар спектакль диэн улахан утары турууну туруора сылдьыбыттара. Ол да гыннар 15 сыллааҕы бастакы Саха театрын гастролугар син иҥнэн барбыта. Онно оннооҕу культура министрэ Андрей Савич ким этэй? Демичев. Демичев. Демичев, Демичев. Демичев туох оннук дьикти спектакль диэн көрөн баран үчүгэй спектакль эбит диэн сыана биэрбитэ. Москваҕа Саха театрын биэн сылыгар гастролу барбыппыт. Ол онно бастакы спектакль көрдөрүүппүт бу үс саха төрүөҕэр диэн этэ. Онно политбюро чилиэннэрэ көрбүттэрэ. Арыйбыппыт гастролу. Культура, СССР культуратын министрэ Демичев сылдьан баран бу үчүгэй спектакль эбит диэн этэн реабилитацияланан турабыт биһиги. Онон бу спектакль көҥүллэммитэ уонна уһуннук Симен Федотов буолна харизматынан кини буолна ити этэргэ ийэ тылбытын саҥарабыт диэн ийэ тыл бу Ойуунскай тыла диэн туох толох өрө көтөҕүллэн туран буолна итиннэ диэти аахпыт хоһоонноро харака муорака дьалкыыра харылыы балгыйар балкыйар балкыыра диэн оны ааҕан уонна элбэх элбэх оруолларны бүтүүтүгэр ити Степанида эппитин курдук эмиэ кини сулустар диэки халлаан диэки революция аллааттарын кытта бара турбута. Оннук. 12 апостол диэн ааттаах этэ. Биһиги ити Москваҕа гастрол туһунан анаан аһардыбыт. Онно биһиги биир спектакльбит «Женитьба» Гоголь. Онно Анатолий Павлович полна кими оонньуур буолла? Кочкареву. Я манна диэн эттэххэ оттон оттон туох диэххиний? Мин элбэх женитьбаны көрбүт киһи. Москва үөрэнэ сылдьаммын, уһуннук да үөрэнэн уон сыл устата. Онно элбэх Кочкаровка көрбүтүм, биһи Кочкаровпут курдук Кочкарову көрбөтөҕүм олох. Дьэ бу туох да акаарытай. Виктория билимэ тоҕо кини били туун армия туох киирет кини били аамы охтон түһэн күлэр сыанам бар. Бу тугу туһанарыбын мен ах сүүрэбин көтөбүн диир. Сүүрэбин көтөбүн туханаатылаҕай диэбит. Хайа кимнэ Казаковта айын оонньообут роллара дии. Онно ол этэллэр этэ, ой, такого Кочкурёв пока в Советском Союзе нету диэбиттэрэ. Иирэ алба киһи буоллаҕа. Билиэхпин баҕарабын бу. Уох! Мин эйим хайда эрэ көрбөтөх курдук. Ханнары көрбүтүм буолуо. Арай Берюшкинака буолуода. Онно Берюшкинака. Истибитиң дуо? Истэ. Истэ, истэ. Кинологор биир түгэн буолбут. А, истэ, истэ. Кини эргэ тахсыбыт. Эргэ тахсыбыта үчүгэй буоллаҕа дии. Кини буоллаҕына бу отонто. Буолан олус улаханнык киэһэ долгуһаннан хойутаан истэхтэринэ куучардара тирек буолан бары хамнастан хаалбыттар үһү. Ол иһин даҕаны истибитим ээ дии. Эргэ тахсыбыт диэн дуу, бу атаҕын атаҕын тоҕуспут диэн дуу. Араспаанньа ким диир? Ты Илья Фомич Качкарев үүтүкчү мин кэргэним курдук. Оттон ба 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 мин доҕорум Иван Кузьмич Подколесин бэйэтэ туох баар дьыаланы бүтүннүүтүн оҥорор начальнига аатара харатыгар баар бу. Араспаанньатын ким диэти? Араспаанньата араспаанньата бу тот тот колесин бу тот тот тот. Лиза болна кино оонньуур. Агафья Тихоновнаны итинник спектакли көрө иликпин. Атыттары көрбүтүм, вот женитьба элбэхтик барар. Билигин да бара турар. Эр дьоннор кытта оонньууллар, he. Ол гынан баран биһи биһи женитьбабыт курдук женитьба ханна да суох этэ. Россияҕа даҕаны диэбит курдук. Онно бу бары даҕаны оонньообут артыыстар Ефим буоллун, Анучкин, бу, бу Качкарев. Качкареву туох диэбитэ дии биир критик. Это самый лучший Качкарев в России диэбитэ. По России вот такого Качкарева мы не видели. Он за всех играет диэн. Адьах-адьах, суетный. Дьиктитэ баар этэ өптө. Ол саҕана өйдөбүл баар этэ. Спектакль тот премьера буоллаҕына тугуй бу сахалыы дуу биитэр перевод дуу диэн ыйытааччылар. Ону перевод диэтэххинэ дьон кэлбэт этэ. Онтон бу кэргэн кэпсэтии осунан тугу эрэ табыллыбыт этэ. Чэ постановката оттон өндөрө бэйэҥ туруорбутуҥ тугун туран буоллаҕына сценография ким киэнэ Саргылаана киэнэ өптө Туосана тура табыллыбыт спектакль. Туох перевод курдук буотах. Республиканы бартын кэрийбитэ, онно олох клуб бастан ыыбыччары буолааччы. Эр ханнык сибэккини сөбүлүүгүн? Самый чистый танц. Гвоздиканыз. Дьахтарга сибэкки олус барааччы. Э, Да. Сибэкки диэн үчүгэй дьиэ. Ааспыт баскыһыанньаҕа ханнык таҥара дьиэтигэр чыбыккыный? Вознесенскайга, ол ол иннинэ Казанскай соборга, ото ханнык баара таҥара дьиэтигэр үҥэлин син биирэ. Казанскай собор син көрүҥүнэн эрэ үчүгэй. Көрдөөх нардаах күлэй буолара буолуох. Сотору Екатеринговка күлэйдээһин буолуохтаах. Ыйым кыайбат хаалла. Суох кэлбиттии. Бүгүн иккис, үһүс, Сүүрбэккэ хонугунан Букатын субу кэлбиттиэн. Нуучча норуоту хорсун норуот буолбаат! Ол хайдах? Отун үлэһиттэрин ылан көр. Мин сарсыарда биир дьиэттэн ааһан истэхпинэ үөһээ баҕайы биир щекотурщик щекотуркала турар. Уонна куттаныа баара дуо? Ол ханна дии? Мин департамеммар бара суоппар. Мин күн аайы департамеммар барабын. Гоголь упсыны хақаларга наһаа барар. Ити Гоголи биһи аҕыйах баайтык туруорабыт, дьиҥэр элбэхтик туруорукка баар эбит. Гоголь интэриэһинэй баҕайы автор. Хайдара сахаларга чугас баҕай. Яким Анучкин, это вообще классика. Итинник Анучкин араас үскө Россияда буолуоҕа. Ким Куприян, туга яичницата. Онно хаамай үчүгэйи диэн кыдьаҕас артыыстарбыт оонньообуттара. Жвакины буоллаҕына Михаил Николаевич оонньообута Гоголев. Оһуобай Жвакин этэ. Аны Марк Дмитриевич үчүгэйиэн. Аны Афанасий Прокопьевич ити суон баҕайы яичница. Оһуобай этэ. Ынырык колоритнайдар. Би чахчы били этэргэ дылы МХАТ артыыстарын курдук артыыстар. Олох биирдилээн тахханнар олох просто Просто классику, как надо работать артисту над классикой курдук сыһыаннаһаллар этэ бэйэлэрин образтарыгар. Оһуобайдар. Мин итиннэ эбэн этиэхпин баҕарабын. Мин дьоллоохпун дии саныыбын. Мин итинник кыдьаас улуу артыыстар була сахаларга отто улуу артыыстары кытта бииргэ оонньообуппуттан кинилэр ото тиһин тугу эрэ миэхэ биэрдэхтэрэ дии аччаккай көмөлөһө сатыыллар хайыыллар этэ Онон мин оло дьоллоохпун дии саныыбын. Кинилэри кытта Анна бииргэ Ивановна үлэлээбиппин. Кузьмина. Кузьмина Анна Ивановна дьахайдаах сваха. Дьэ бу Качкаревы кытта наар ииссэн таххаллар этэ. Домна, да, да. Мин буллаҕына ити бу женитьбаны ийэм барахсан Үөһэ Бүлүү үрэх баһыттан кэлэн көрбүтэ үһү. Уонна наһаа сөбүлээн олох бу женихтары бу спектакльи наһаа сөбүлээбитэ. Холобурун тыа киһитэ ол нууччалар испиктээкиллэрин холобурун оннук айылаах өбүлүө диэн мин чулуханнык өйдөөбөт өйбөр да суох. Онтон мин ол аастаха дии, онтон отпускаҕа бараммын ньэбэр оттоһобун. Онно ийэм барахсан арай хотоҥҥо сылдьар уонна күлэр. Туох да аһылтаҕа суох күлэр. Ийэ туохтан күлэҕиний диибин. Ону ол хотоҥҥо сылдьан мин Ефими саныыбын. Кини ол женит кэргэн кэпсэтиитигэр оонньуурун ону санаан күлэбин диэн. Балтазар Балтазарович Живакинс иккис диэн. Көрө, биһиэхэ эмиэ атын биир Живакин баара. Кини миигиннээх астаапка эрдэ таххыбыта. Тобугун аннынан баас ылбыт этэ. Кыра буулдьа бу тобугун таарыйбакка эрэ быһаҕынан быһа баттаабыт курдук быһа сотон ааспыт этэ. Онон кыра кини аттыгар сэргэстэһэ турдаххына кими баҕарар букка хоойор. Баһаалыста олорунан кэбис. Онон дьэ бу искусство бу маннык айымньылар оҕолор дьиҥнээх улахан ааптардар айымньылара бу биһиги артыыстарбыт онно мин эмиэ оонньообутум эн олду Дуняшка гынан буллаана бу олох норуокка дууһатыгар тиийэн ханна эрэ тыаҕа сылдьан хас да сыл ааспытын кэннэ оннук саныы сылдьар гына айымньылары норуокка дууһаларыгар тиийэр Ити бу спектакльден туохтан эттэххэ бэйэхэ ити Чингиз Айтаматов олох таба көрүү буоллаҕа дии. Өптүө ол иһин хаарыан хампа барахсан синник үөһэ көттөҕө дии. Онон бу быһыырыга туран була Гоголы таба тутуу быһыылаах. Ол аата кини саха буотах, нуучча да буотах хайда эрэ таба тутан кинини туруоруу быһыылаах. Онон киһи итиннэ толкуйдуон сөбүбүт. Биһиэхэ бу Островскай хахаларга. Островскай, Гоголь, Горькай да буоллун, Чингиз Айтаматов, Шекспир. Наһаа чугастай. Тоҕо тэбитэ буолла? Баҕар ити биһиги оскуолабыт оскуолабыт нучча рельсийская оскуолата буолан эбитэ дуу хайдаҕы эбитэ дуу. Уонна тугун Островскайын уонна Гоголин ити купечество буолла. Саха тыһыттара уонна нуучча тыһыттара биир били туохта били менталитет диэбит буоллаҕа дии. Ол буолна хөп түбэһэн эмиэ ити Островскайын адьакайын табыллар купеческая Москва буолла Островскай. Уонна, конечно, Ефим Степанов дьэ олох дьаабы жених этэ хэпте. Олох киһи көрө-көрө болна пахай диэххин бар турар күлэҥҥин олох бу энньэйэн болна бу бу атаҕа тугун кыпчыйан атах уонна өссө ойох ойоҕулаары кэлэ сылдьар. Итиннэ биир дьаба бар. Биһиги туран театр переживания смотрим диэтэхпит дии. Ону батта. Театр переживания. Онтон саха киэнэ театр представления. Театр представление кини ону көрдөрөр. Ону ити биһиэхэ бу благодаря эйиэхэ быһыылаах. Үһүс течение үөскээбит быһыылаах. Ол тугуй диэ? Театр переживания уонна театр представления иккиэн бииргэ биир үһүс тугу таһаарбыттар быһыылаах. Ол иһин туран буолла биһиги биһиги ити Гоголи да оонньуурбутугар чэпчэки. Онто Гоголю оонньууллар эти Россия улахан артыыстар. Ону көрдөххүнэ наигрышныйлара көстө турар. Оттон бу биһиги сахалар ол били театр представление маттыкпытыгар сыллар, ону хайдата бырахпаккын өптө. Уонна үөрэх киирэр бу туох театр переживания Станиславскай туга системата. Ити киэн холбоон атын туар система үөскээбит буолла. Ол иһин биһиги итинник айымньылары оонньуурбуту олох чэпчэки. Ыаллыы олорор киһи быһыытынан. Ити атыыһыт тулуу баба дьиэтигэр олорор буоллаҕыҥ дии. Өтүкүйэ һоо, онуоха-маныаха диэри мин кумахтаах арыыга баарбын. Ол эрэн сотору кэминэн куорат бу өттүгэр чугас ыаллыы көһөн кэлэр санаалаахпын. Баһаалыста олорунан кэбис. Дьэ уонна биир саамай олох всесоюзнай телевидениеннан көстүбүт спектакльлээх этибит. Ханидо онно Ханидо онно Халирха диэн. Дьэ ол Ханидо онно бу Дьарааһын буолна биир улахан сүрүн оруолу оонньоон турар. Анатолий Павлович буолна просто олох улахан обраһа айан турар. Ньунньукай диэн буолна чукча тугун Афанасий Федоров ойууну оонньоон турар. Өссө ким оонньоото Симон, Симон. Домна. Домна болна. Эфим оҕонньор оонньообута Лаҥха. Ефим Лаҥха оруолун Домна главная героиня Халирхана оонньообута. Стеша. Пайпатка диэн да? Куприян ханна оруолу оонньоотуҥ этим? Мак Дмитрий Селевцов өлөн хаалан ыксаан миин води вот оҥорбуттара. Ханидо аҕата Хулярха оруолугар ону туох да долгуйуу бөҕөтө. Вот. Аны Мария Спиридоновна. Тачана диэн этэ. Тачана. Тачана. Уонна ким аддьаҕайдаачы обраһайбыта ким? Сметанин. Тимофей Сметанин. Тимофей. Аңа харахтаах. Кака диэн Спирден, кака диэн. Оҕус барытын бэйэн көрөн бэйэн исти. Мен бу турар дьон көрөллөрүттэн уонна истэллэриттэн атыны тугу да көрүөм истиэм хуоҕа диибин. Мен бу дьонтон туохтатаным хуох. Энди көрөхсуоҥ эбэтэр. Алал охсуо. Ухуна, ама кырдьык кыырыам дуо? Онно туох баарай? Мен саайраттан туохпунан куһааммыный? Оҕонньор мен оҕо кынамыран мин эйиэхэ биир этэрдээхпин өскөтүн мин эн дүҥүрүм тыаһыттан тугу эмит истибэтэхпинэ эбэтэр көрбөтөхпүнэ сэрэн мин эйэн хаһан да ойуун буола сылдьыбатаҕын курдук оҥоруом. Иһиттэн да, эһиги бар дьонум, иһиттиҥ этини. Эн миигин эмиэ мин эйиэхэ тугу да сааммаппын. Мин диэки ууну утары көрүөхтээххин, хараххын ханна даҕаны кистиэ суохтааххын. Сиргэнэр буоллаххына аҕал бэйэм даҕаны охсуом. Барытыгар сөбүлэһэбин. Сэпчэ оҕус! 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 Историческай спектакль этэ. Били кимиэхэ Берлиҥҥэ баран выступайдаабыппыт ровно истиэнэ сууллар турдаҕына биир ый иннинэ бу спектакль эмиэ ол туһунан этэ дии. Ол биир ыйынан ол истиэнэ суллубута. Аны болна Симен Федотов били ким этэр ди какая этэр Симен Федотов Тараҕай этэ ди Симен Тараҕай кими оонньуур этэ ким Курилы. Ону болна какао ойуун этэр Сименҥэ эн сүүскэр ким эрэ иһиллээбит, ол силлээбитэ эйиэхэ бу кытарамма сылдьар диир. Оруобуна оччотооҕута Горбачев буолна били эми манна төбөтүөр туохтаах этэ диир. Мэҥнээх этэ буотта. Ону оруобуна тиийэммит кимиэхэ Германияҕа Берлиҥҥэ оонньообуппут. Вот, онно Степанида... Пайпатка. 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 Что же ты делаешь, Пайпа? Ты ведь чертей делаешь. Ты спать хочешь, Пайпа? Она заболела. Покалечили. Детей моих покалечили. Смотрите, у него нет ручки. Шубу я не отдам. Не для тебя шила, для своих детей. А знаете, сколько детей у меня? Три мешка. Люди, люди. Люди, она сходит с ума. Надо раздеть и высечь ее. Всех духов из нее выгоним, иначе они начнут пожирать людей. Да, дьикти буолар эбит. Бу спектакльга олох били памятник диэбиккэ хайдах үчүгэй образтар буота айыллыбыттар эбит. Ону центральнай телевидениеннэн көрдөрбүттэригэр көрдөрбүттэригэр буолна наһаа дьиктиргээбиттэр өхпүттэр этэ. Оччотооҕутан национальный театрдары грузинскай эрэ театр көстөр. Көстөр, грузинскай. Уонна буолна ту азербайджаннар көстүбүттэрэ дуо азербайджаннар быһыыта ким ити э армяннар били ким ханума диэни ханума автономнай республикалартан бастакы всесоюзный телевидение көстөн турар ол спектакль Томсон диэми оонньообутуҥ батта. Э, мин эмиэ оонньоон турабын. Урун буота оонньообут эбит. Ярмарка ыһыната. Инньэни Анна Ивановна аҕалыы турара бу бар инньэни будьаһан. Ааха, Мария Спирденовна, кини Мыреева буоланнар дьэ быдьаан инни көрдөөннөр эрийдэхтэр. Ахлаан аҕай хынаттан киирэллэр дьэ уонна оккоһон. Стеша, билим биһиги Хэргэстээх осколор буолахпыт. Бу Анатолийдаах, оттон биһиги онтон эһиги. Ону Андрей Исаевич биирдэттэ да икки хонугунан били туох диэн буолар били инсценировканы илдьэн министерствоҕа көрдөрүөхтээх үһүбүн диэн. Аны таракаан баҕаахтаан кааспыт биир эрэ кинигэлээхпит. Өптө, ону маҥнайгы чааһы уонна икки чааһы диэн ортотунан хайа тардан бараммыт аҥаарын кини, аҥаарын мин инженеровкалааммыт икки хонугунан бүтэрбиппит туох эрэ үчүгэй бамастыыҥканы аҕалан биэрбит. Ону мин эмээхсиним бэчээттии. Музыкальное сопровождение буоллаҕына ити спектакльга эрэ буолуо. Ким Артемьев специально музыка хакаастаан хуруттарбыппыт ти. Ити холуон ити хаары хампа киэнэ кини музыката вот ити сибириада киэнэ буолла. Отто бу манна буоллаҕына уонна Сотников биир өссө чаҕылхайдык табыллыбыт декорацията. Мин ол музыканы, ол тугу олох куруук манна баар. Ол, ол спектакль салгына. Оһуобай үчүгэй атмосфералаах спектакль этэ. Онно дьэ бу ким тыҥ-тыҥ-тыҥ тыҥ-тыҥ-тыҥ диэҥҥэ бу Таҥныгынан, таҥныгынан, таҥныгынан диэн. Стеша маннык били маннык дүҥүрү төбөтүгэр туттамма барара. Киһи көмө барарга. Карл Сергучев наһаа үчүгэй талар этэ музыканы. Уонна ити Эдуард Эдуард Артемьевка дьиэтигэр тиийэн, ону наһаа үчүгэй көссөн баран дьиэтигэр тиийэн мин эттэҕим дьэ, ну я у вас из фильма взял для своего спектакля «Желанный берег» диэбиппэр, я знаю, знаю, диэбит. Уонна эппитэ, ото свидетелем хуоккунан баран такайыахпын эттэҕэ дьонно. По-моему, эта музыка лучше подходит для вашего спектакля, чем для моего фильма, диэбитэ. Уонна сразу сөбүлэспитэ туоҕу. Ити Ханидо Халикха диэҥҥэ музыка уһуруйабын. Уонна ити ол Ханидо Халикха диэн сурук музыката кэнники элбэхтэ бу бараадьаннан иһин араас мероприятие бартыгар иһиллэр буолбута. Специально биһиэхэ анаан суруйбута. 200 эрэ холкуобайга. Алдьархайдаах улахан оччотооҕута кини уже высоко оплачиваемый мирового значения туох буолла композитор. Оны 200 соккуобайга волна музыка уһуруйан турар. Билигин бал 2 миллионга уһуруйатылар ону. Кини 200 соккуобай. Уонна Карл Сергучев балачча дьахайын итини өйдүүр этэ истэр били кулгааҕа музыкальный режиссер буолла. Оны улаханнык ити көмөлөһөн турарда. Уонна ити Карл Лазаревич туохтуур этэ. Ити профессионал высокого полета. Ити дьигинэн уолаттар итини олох истэ олорор буолуохтаах. Спектакль бытааннык бараары гыннааны кини артыыһы музыканнан үтүрүйэн биэрэр. Онтон артыыс буолан наһаа түргэтээри гынна музыканнан соһон биэрэр. Аны били наһаа хаһыытаары гыннаххына, эҥин уопсайынан неадекватнай поведениены оҥороору, ыһыанаҕы оҥороору гыннаххына кини көннөрөн биэрэр. Оннук маастарыстыбалаах ити музыканы биэрэригэр уонна музыканы таларыгар ол, ол кини спец быһыытынан ити театр музыка музыкатыгар баар олох профессионал высокого полета. Дети театр представлений диэн диэн сыһаран Уонна санаатахха ити Бертольд Брехт. Ити театр представление. Бертольд Брехт, олор Станиславскайым театр переживания диэн. Онтон Бертольд Брехт был театр представление. Онно те ким Сызуан үтүө киһитэ киһитэ диэн спектакль бит араас фестивальга бартыр кыттыбыта. Финляндиянан, хас да сиринэн, Москванан, Санкт-Петербургна. Онно бартыр фестивальга кыайар этэ. Өйдүү поттаны. Онно диэн Шонде Шойда диэн Степанида оонньоон тураҕын. Вот. Уонна самый интересный диэн бу Афанасий Семенович Федоров уонна туох оруолу оонньоотуҥ этэ Афанасий Семенович? Да, хотя интересный образ это. Ол гынан баран миин саамай мэһэйдиир этэ бааҥката. Туох истэкилэн Улахан баай бааҥка. Бытыылка, бытыылка диye улахан бытыылка. А, бытыылка. Иннэ иннэбин, манна иннэбин. Аны оҕолоохпун, Ефим кыыһын илдьэ сылдьабын. Ол Маайаны. Ол барыта таһаҕас курдук миэхэ. Ол гынан баран оонньуурга уобараска сүрдээҕин көмөлөһөллөр этэ. Иккиэн. Отон уот уот ылааччы буолла. Уот ылааччыбын, ээ. Оли кэнигэр бытыыкканы улахан ба билигин ити пластмасс бытыыкка баар эбит боллор оччотооҕута билигин аны запросто көтөҕө диэҥ этэ ол. Оччотоо дьиҥнээх улахан ба бытыыкканы көтөҕө диэн. Ити туохтаттан ветеринарияттан баран атыылаһан кэлбитим. Ырыа хайдах да Япония. Уута атылаһан эрэ кыраммытыттар. Аны ардах түһэ турар. Аны Анатолий Павлович уонна Степанина Ильична Анатолий Павлович били тугун тап шендете да ол таптыыр киһи лүөччүгэ оонньуур буолла. Онно Ону үөһэ хантай да оччоо айаххар уу түстүө тугуна эйиттэн атылыһыахпытый диэн диэн дэлби санаатын түһэрэн ыытар этэ. Умнуллар. Итиннэ буолна биир история баар. Ким биһиги Санкт-Петербурга оччотооҕу Ленинград был тиийэммит бу спектакли түүннэри утуйбакка тиийэн бараммыт муостаҕа утуйан туран бараммыт оонньоон турабыт өйдүүбүт да бары буолна били туох туман буолан хомолёппу хойутаан тиийэн улахан фестивальга конкурска кыттыбыппыт уонна онно. дьонум бары утуйа сыталлар муостаҕа. Спектакль бу билин биир чааһынан буолуохтаах. Онтон дьэ уһукта түһэн бараммыт ол спектакль оонньоон турабыт. Онно буолна конкурска жюри тайное голосованиены кыайан турабыт биһиги. Ону бу журналистар миэ, били критиктер миэ звонилар. Что-то Покорская, ким Ирина Митон Покорская, уонна Наталья Старосельская звонила. Эһиги кыайдыгыт диэн. Дьэ мин үөрдүм аҕай. Онтон театрга дьэ киэһэ били бириис туттарыыта буолар. Онно лестницаны түһэн истэхпинэ арай утары Гельман диэн били драматург баар этэ. Туох да спектакль буолда, пьеса буолда уруйбут киһи. Ол жюри председателэ буолла. Арай утары тахсан миини үчүгэйдик билэр киһи. Уну тоҕо төбөтүн маннык гына туора хаамт. Хотя буолбутай диye бардым. Онтон кыргыттар киирэн кэллилэр, уонна критиктер оны нет, мы заново голосовали, нам заставили открытое голосование, потому что великий наш режиссер ким Товстоногов полна спектакль кыттыбыта ким диэн спектакль на дне диэн спектакль. Оны ол бириэмэ Робаны ыадьан болна инфарктан балыга киирэ албыт, оны Гельман туран эһэ хайда боллугут? Вы хотите Гогу, что ли, убить? Давайте заново голосуем диэннэр. Киһи голостааннар бэйи болна улахан прииска тиксибэккэ хаалан турар.